sukacita. Untuk mensyukuri berkat Tuhan yang setiap hari kita terima, kami dari HKBP Cijantung bersama dengan saudara. Inilah Kidung dan Makna. Sairo maho Immanuel, manopot bangsong Israel, nungangol-ngolan bangsomon, paima-ima-haroro, lasmaroha, o Israel, hai nungaro Immanuel. Sairo maho o Jesus ki, salpuhon manahaciti, palua mahuri ami, sian hasosahanai, lasmaroha, o Israel, ai nungaro Immanuel. Di tonga-tonga ni hamaulon dohot parukilon, saya tahirim do asa adong naolo mangurupi. Ido ubahet didok parpesalmeni, mangaranap do mataku do pak doloki, siat dia ulaning pangurupion. Buasa ikut tudolok mangaranap, ala togu dohot togap ni dolok dihilala bui do mangalehon pangurupion. Hapeda ngadong nabui hirimon pangurupio siat dolok. Gabe dia tusima, holan siat debatado natuk mangalehon pangurupio. Di namardala na kanaporsea manuju ngolu na manoktong, godang maaka hamaolo. Alani i ubah didok akana porsea na perjulo, marhite edeon, sairo maho Immanuel, manopot bangsom Israel. Nungangol-ngolan bangsomon, paima-ima harorom. Lasmaroham o Israel, ay nungaro Immanuel. Ima pakirimo ni naporsea sahatu sadarion. Nama ima-ima diharoroni Immanuel. Ay molo didok Immanuel namar lapatat doi dongat tamadibata. Rap dohot hitama ibana. Napaluon na sian hamaolon. Namanugu di tonga ni hasusaan. Napalua sian hasosahan. Jala namanesa nasadusa. Di minggu Advent napola 4 minggu tapes tahun. Naeng nian lamnal-nal jala takas pangaradeon lahu majakon Immanueli. Asa ia gabe pargogo jala patogu haporseaon. Selamat Advent. Sairo maho panondangi, parao manaholomi, patiul pardalanaki, gotame bahen rohaki, lasmaroham, o Israel, hai nungaro Immanuel. Sairo maho Immanuel, manopo
bột bằng sông Israel nu nga ngol ngolan bang somot pa ima haroro las maroha o Israel hai nu ngaro Immanuel. Sai Roma ho o Jesus ki sal puhon manahaciti palua mahuri ami sian hasosahanai plasma roha o Israel ai nu ngaro Immanuel. Sai Roma ho Immanuel manopot bang song Israel ngangol ngolan bang dame bahen roa las marohas o Israel ai nu ngaro